Muy buenos días, señor tutor, compañeros. En esta ocasión pues voy a hacer la exposición acerca de la naturaleza jurídica de la responsabilidad del Estado en el ejercicio de la función pública. Para tener conocimiento de lo que vamos a tratar, tenemos que saber el concepto de tres términos muy importantes, dentro de los cuales está la naturaleza jurídica, que es el conjunto de características por las cuales se permite determinar el régimen aplicable a una organización o entidad de cualquier tipo. La responsabilidad del Estado. La responsabilidad del Estado es la obligación importante que posee esta para que a través de sus mecanismos y su poder arregle daños ocasionados por los factores como crimen o desastres naturales. Y la administración pública, pues según el artículo 277 de las disposiciones constitucionales, corresponden a un servicio de la colectividad que se rige por los principios de la eficacia, la eficiencia, la calidad, jerarquía, desconcentración, descentralización, coordinación, la participación, planificación, la transparencia y la evaluación. Dentro de los fundamentos constitucionales, pues claramente, claramente la Constitución establece estatutos y reglamentos para una sana convivencia de la sociedad. La Constitución pública se conforma por la administración pública, que consiste en un conjunto de órganos de este sector, que se une a realizar tareas como administrar y operar organismos institucionales y del Estado. Y su función principal pues es de fomentar una relación estrecha entre el poder político y el pueblo. Administración pública consta de ciertas características. Como funcionarios o personas administrativos, los cuales son un recurso humano que enlazan el gobierno con la ciudadanía, el manejo de tributos, sean estos impuestos o aranceles, que provienen de otros sectores de la economía y del pueblo. Y adicionalmente, pues el pueblo puede distinguir entre elementos como el fin y el objetivo, de los cuales se consumen en una satisfacción de interés colectivo. El poder estatal se constituye por las instituciones y órganos del gobierno señalados en la Carta Fundamental, que se establece la división del poder legislativo, ejecutivo y judicial. Adicionalmente, existe también el poder ciudadano. Con respecto a este poder municipal, este se encuentra vinculado al mando de la jurisdicción que ofrece un gobierno para dirigir una sociedad. Estas medidas se rigen sobre un determinado territorio, se podría decir más específico, un municipio que tiene autonomía respecto del poder central. Dentro de los responsables de prácticamente la responsabilidad del patrimonio del Estado, parte esencial del derecho administrativo que constituye la responsabilidad del Estado, dicho así, cuando el Estado pronuncia un acto antijurídico. Se procede a la posibilidad de poder impugnarlo por procedimientos administrativos o judiciales, y a su vez da paso a unas indemnizaciones por parte del Estado, debido al perjuicio que ocasionó a esta persona. Este daño puede ser material o moral, generando directamente por el Estado, y que debe ser analizado para tomar las medidas necesarias según sea el caso. En algunos de ellos el daño será cubierto completamente con dinero, y en otras ocasiones será de manera moral. Eh, dentro de los tipos de responsabilidad, pues tenemos que hacer hincapié en que tenemos la responsabilidad contractual y la extracontractual. Dentro de la contractual, o la responsabilidad civil contractual, que se la conoce en derecho como el conjunto de consecuencias jurídicas que la ley se asigna a obligaciones diversas de un contrato,
en razón de que esta definición es que en esta materia también se la conoce como efectos de obligaciones. El abogado y el ex político chileno Pablo Rodríguez, si no mal no recuerdo, lo define como el deber de indemnizar a de indemnizar los prejuicios causados por el incumplimiento de las obligaciones preexistentes derivadas de una relación contractual. La responsabilidad civil contractual como efecto jurídico tiene un fundamento en la interacción de dos fenómenos muy importantes: la ley del contrato y el derecho de la prenda general de los acreedores. Por medio del primero se entiende como todo contrato legalmente celebrado constituye una verdadera ley para los contratantes y no ser invalidados sino por su consentimiento mutuo o por las causas legales. De esta manera, todo contrato lleva consigo una fuerza obligatoria que constriñe al deudor a cumplir con su prestación. Por su parte, el derecho de prenda general de los acreedores permite a cualquier acreedor solicitar al tribunal el cumplimiento de la obligación mediante la realización de todos los bienes embargables del deudor, sean presentes o sean futuros. Si éste no efectúa un cumplimiento voluntario, perfecto, íntegro y oportuno en su obligación. Desde un punto de vista académico, la responsabilidad civil contractual se la clasifica en funciones de los efectos. En responsabilidad contractual, al haber cumplido, incumplido o para aseguramiento de la obligación que tiene como tal. Por otro lado, la responsabilidad extracontractual, es decir, aquella que surge no de la violencia de una obligación contractualmente contraída, la que corresponde estudiar al referirse a los contratos administrativos, sino a una conducta cualquiera de los órganos del Estado. Prácticamente no refiere a un acuerdo previo de voluntades con el sujeto damnificado. Esta responsabilidad extracontractual puede originarse en un acto o hecho legislativo, judicial, administrativo. Sin embargo, conviene advertir que de acuerdo a la división de las funciones estatales, no cualquier hecho o cualquier acto o poder judicial o del poder legislativo comportará la responsabilidad judicial. No tienen por qué compartir la responsabilidad judicial o legislativa. Respectivamente, si no se puede también existir responsabilidades administrativas por actos o hechos realizados por tales poderes. La responsabilidad así llamada legislativa se la concreta en una responsabilidad de un daño causado por una ley del Congreso. Cualquier daño causado por el Congreso o sus órganos a través de las conductas que no comportan no compartan específicamente una ley en el sentido formal, me refiero, encuadraría así dentro del campo de la responsabilidad administrativa y no legislativa. Del mismo modo, la responsabilidad llamada judicial no existe como tal en la medida en que emergen en actos judiciales típicos. Los daños en órganos sociales se realizan en cumplimiento de funciones de tipo administrativo. Deberán dar lugar a las responsabilidades administrativas y no judiciales. Es de mucha importancia también advertir que estas circunstancias, la responsabilidad estatal por actos legislativos y judiciales puede constituirse mínima o prácticamente inexistente, al menos en nuestro país. Esto es en realidad lo que yo les he podido aportar en cuanto a lo que pude consultar, y les dejo también la bibliografía al término de la exposición para que puedan corroborar de dónde puede sacar el tema que acabo de exponer. Muchas gracias.